Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai aneuk muda Aceh, peue haba nibak cot uroe nyoe atawa nibak uroe nyoe? Lôn peusampoe saleuem keu ureuëng droeneuh mandum. Geutanyoe nibak uroe nyoe hai syedara meutuwah ka abéh dipeulaloe dum lé kafé laknatillah uroe nyoe. Ka abéh dipeulaloe dum lé kafé laknatillah uroe nyoe geutanyoe syedara meutuwah. Saboh kupeugah. Geutanyoe hana taeu keu teungku dakwah. Dan geutanyoe le nyang beungéh keu gurée-gurée seumeubeuet. Dan geutanyoe le nyang kheun keu ulama. Cuntoh Abu Chik, lheueh nyan lom peungikot Abu Chik laén jih. Meunyoe nyan syedara meutuwah nyang kheun keu ulama lagée nyan, nyan jih kon biek ureuëng Aceh, jih nyan biek Beulanda atawa biek PKI. Ha, ban jih nyan keuturonan Beulanda. Nyan ban. Lheueh nyan lom na lom nyang kheun-kheun keu teungku-teungku dakwah nyan. Na nyang padub droe lôn kalon bak YouTube. Nyan kon ureuëng Aceh. Jih kon aneuk ureuëng Aceh dan jih kon ureuëng Islam. Peue ikheun jih keu ureuëng Islam? Abéh ikheun keu ulama. Ikheun keu ulama geutanyoe Aceh kiban ék beungéh neuh. Jadi kupeugah bak droeneuh syedara meutuwah, adék lôn, abang lôn, tanyoe jinoe ka ipeulaloe lé kafé. Saboh kupeugah, lewat game, lewat media sosial media laén jih, game online nyan leubeh parah jinoe hai syedara meutuwah. Jadi neujaga aneuk droeneuh syedara. Neujaga aneuk-aneuk droeneuh syedara bék dipeulaloe, bék reuloh generasi geutanyoe bansa Aceh. Kareuna generasi geutanyoe Aceh nyoe generasi prang dan generasi untuk masa depan Aceh. Jadi kumohon bak ureuëng droeneuh, neutulông jaga aneuk droeneuh, bék ban ubit neubi HP bak aneuk miet nyan, hanjeuet keu buet syedara meutuwah. Nyan ban, nyoe bék meunyoe jeuet neudeungoe haba lôn neudeungoe, meunyoe hanjeuet bék neudeungoe syedara meutuwah. Nyan ban geutanyoe uroe nyoe ka ipeulaloe lé kafé. Dan na padub uroe lôn teupeue likot, geutanyoe akan dipeulaloe leubeh parah lom lé kafé. Meunyoe Aceh nyoe gohlom ék dipancô lé kafé, geutanyoe teutap han seunang udeb syedara meutuwah. Nyan ban, maka jih syedara meutuwah, adék lôn, abang lôn, bék that neumeu'en game online. Nyan ban, bék that neupike game online. Hanjeuet keu buet nyan syedara meutuwah. Keupeue nyan mandum? Watée taduek tapike, taseumike, keupeue mandum nyan syedara meutuwah? Nyan ban. Jadi haba lôn peugah nyoe tajam, tapi neusimak syedara meutuwah. Nyan ban. Jadi geutanyoe bék lé dipeulaloe lé kafé-kafé dan bék lé dikheun-kheun geutanyoe ureuëng bangai lé kafé. Kareuna bijéh geutanyoe dari jameun keu jameun geutanyoe ureuëng prang, ureuëng na prang, ureuëng atô strategi prang, geutanyoe ithée lé nanggroe luwa. Kon di Indonesia ithée geutanyoe. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi uroe nyoe geutanyoe harôh tatuntut iéleumé. Nyan ban, harôh tajak tapeutuwoe droe teuh bak ulama. Bék sampai geutanyoe aneuk generasi tanyoe singoh beungéh keu ulama. Nyan ban, jinoe ka lheueh nyang beungéh keu ulama. Tadeungoe bak keudè ipeugah keu Abu Tumieng. Ipeugah keu Abu Tumieng, ipeugah Abu Tumieng jinoe ka geupahreuem bieng. Nyan keuh nyan gara-gara aneuk miet geutanyoe hana iéleumé, hana akidah. Maka jih nyan ikheun keu ulama, iteunak ulama, ipeugah ulama ka geupeungeut geutanyoe. Nyan hanjeuet keu buet syedara meutuwah. Droeneuh bék neupeubangga meunyoe na aneuk lagée nyan. Nyan meunyoe na aneuk lagée nyan neusipak, neutak maté keudeh, neupoh maté. Hanjeuet keu buet nyan jak kheun-kheun keu ulama. Syedara meutuwah, bieng nyan emang geupahreuem, tapi bieng neuheun. Nyan ban. Jadi ureuëng droeneuh nyan bék that neupeubangga-bangga droeneuh. Nyang na bak game-game nyan bék that neupeubangga droeneuh. Nyan ban. Nyoe lagée tanggai 26 singoh. Nyan, meunurot geupeugah lé ulama nyan na gerhana mata uroe di Aceh. Nyan ban. Jadi bak 15 puasa nyoe sang iteumeung malam Jumaat. 15 puasa na geubi bala geutanyoe duhol. Nyan ban, nyan berlaku 40 hari 40 malam. Nyan ban, jadi hai syedara meutuwah, bék that neupeulaloe lé bak game online. Donya nyoe syedara meutuwah sang keuneuk kiamat, syedara meutuwah. Nyan ban. Jadi lôn harab bak ureuëng droeneuh bék that neumeulaloe lé bak game online. Neujak beungoh neuwoe, neujak beungoh neuwoe malam, neuwoe seupôt. Neujak seupôt neuwoe beungoh, nyan bék neumeulaloe lé syedara meutuwah. Nyan kupeugah bak ureuëng droeneuh. Dan pih nyang mabök, nyang pih bagong, nyang pih manja, nyan bék that neupeureumeun lé hai syedara meutuwah hai. Neuboh keudeh, neutobat keudeh. Nyan meunan. Lheueh nyan lom nyang peungeut-peungeut bansa geutanyoe, bansa Aceh. Nyan ban nyang tipée aneuk yatim, nyang peungeut aneuk yatim, nyang peungeut ureuëng geutanyoe Aceh di seuluruh Aceh nyoe, nyang pajoh péng fakir miskin, fakir miskin dan nyang pajoh péng ureuëng janda, nak nyang pajoh péng-péng yatim, tameudoa jih beusadar jih. Ya, Bék jak peugét proyek ngon péng aneuk yatim. Nyan ban. Jadi kumohon bak ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Nyan ban. Tanyoe nyoe akan maté syedara meutuwah. Bék laloe that neupike keu pruet neuh. Nyan ban. Ilôn ureuëng nyang kujeuet kheun. Meunyoe peumimpén jipike keu pruet droe, peumimpén meunyoe jipike keu pruet droe jih nyan kon biek ureuëng Islam nyan. Nyan biek kafé nyan. Nyan ban, meunyoe jak pajoh atra aneuk yatim, jak pajoh atra janda miskin, jak pajoh atra ureuëng gasien, jak pajoh atra hak gob, jak cok keu jih nyan biek kafé. Karena kafé han jieu ureuëng Islam seunang. Nyan lôn peugah aju syedara meutuwah. Nyan ban, jadi keu ureuëng droeneuh lôn peugah. Neujaga sagai bék that neumeu'en game online. Tanyoe ka jitipée habéh-habésan lé game online, lé kafé paléh nyang ka jitipée. Nyan syedara meutuwah. Jadi kumohon bak ureuëng droeneuh, nyang ka neupeulaku jinoe na keuntungan? Na keuntungan? Hana ka? Nyan ban, neuhapus game online, bék lé neumeu'en game online. Bék neumeu'en lé syedara meutuwah. Oh neumeu'en jeuet, tapi bék neumeu'en beungoh keu malam, malam keu beungoh, bék syedara meutuwah. Nyan ban, anco neuh masa depan generasi-generasi nyang akan datang. Syedara. Ingat syedara, ureuëng jameun geutanyoe hana meu'en game. Jarang-jarang ureuëng jameun bak geuatoe strategi prang, tapi meunyoe prang kali ukeue nyoe, tanyoe akan maté di mandum tembak lé awaknyan, karena geutanyoe kon lé bijéh prang, bijéh meu'en game online, ka ipeulaloe geutanyoe syedara meutuwah. Nyan ban, nyang kupeugah syedara. Maka jih mina ulama peugah-peugah meunoe, le ureuëng hina ulama di Aceh nyoe. Hana meu keu ulama. Nyang paih tajak ngon bosoh bak tangkurak sigoe keu sapo tasoh. Abu Chik nyan si Abu Chik Yahudi, aneuk paléh, aneuk biek PKI. Nah, nyan syedara meutuwah peusan lôn bak ureuëng droeneuh. Nah, ban, jadi syedara meutuwah kupeugah sagai teuk bak ureuëng droeneuh, ka. Bék that neumeulalée lé bak game online. Nyan syedara meutuwah. Geutanyoe uroe nyoe ka dipeulaloe lé kafé-kafé geutanyoe syedara meutuwah. Nyan kupeugah bak droeneuh, neu-eu Cut Nyak Dhien, neu-eu Teungku Umar. Na lom ureuëng pahlawan lagée nyan di Aceh? Hana syedara meutuwah. Meunyoe kon dari jinoe tapeujuangkan, tapeujuangkan, tameurunoe bak ulama, supaya na lom peumimpén nyang na lagée nyan Teungku Umar dan Cut Nyak Dhien, nyan ureuëng ithée lé kafé nyan. Ya, ureuëng jitakot lé kafé. Jadi jinoe geutanyoe hana yo ilée kafé keu geutanyoe, karena jipike geutanyoe generasi bangai. Utak awak droeneuh bak teuôt neupeuduek, utak ureuëng droeneuh bak teuôt neupeuduek, hana neupike lé keu peue. That bangai ureuëng droeneuh. Neukalon YouTube sigoe-goe, neukalon beurita luwa nanggroe sigoe-goe. Geutanyoe teungoh ipeuanco lé kafé. Hai syedara meutuwah hai. Ureuëng droeneuh na hana utak ureuëng droeneuh. Nyang meu'en game nyan hana utak. Watée geupeugah lé ulama, le nyang beungéh. Watée geukheun lé ulama, ya, le nyang beungéh. Watée geupeuhareuem-hareuem game, le nyang beungéh. Watée geupeugah game nyan hareuem, beungéh. Takheun lom keu ulama, tateunak lom. Jadi ureuëng droeneuh bék lagée nyan, bék na peubeungéh-beungéh droeneuh keu ulama. Neupeubeungéh droeneuh keu game nyan, keu peue jak peugét game nyan jipeuanco masa depan Aceh. Neuphôb, neuphôb. That bangai ureuëng droeneuh. Jadi nyoe video lôn, video lôn nyang keudua lôn peuék. Jadi kumohon bak ureuëng droeneuh, meunyoe haba lôn nyoe jeuet manfaat, jeuet neutueng, neutulông subscribe, neukomen dan neubagikan keu sosial media ureuëng droeneuh, supaya haba lôn nyoe beutroh bak ureuëng-ureuëng nyang jeuet jicok. Nyan lôn harapkan bak ureuëng droeneuh. Dan bék neupeumeu'en-meu'en haba lôn peugah nyoe, dan bék neupeunyum-peunyum, bék neupeugah nyoe kon, nyoe kon. Beuet nyoe syedara meutuwah. Geutanyoe uroe nyoe ka ipeulaloe lé kafé. Jadi nyang ureuëng droeneuh nyang teungoh meu'en game, nyang carong-carong meu'en game, kuharap bak ureuëng droeneuh bék that lé neupeuko game, neupakolah keu agama, keu agama Allah. Ya, meunan kupeugah bak ureuëng droeneuh, sigohlom geutanyoe ureuëng Aceh nyoe geubi laknat dan geubi bala lé Allah. Ya, bah, meunyoe kon ngon iéleumé han teuntée buet meuhasé, meunyoe kon ngon iéleumé Allah hana peue takeureuja han meuhasé, hai syedara meutuwah. Ya, bah, takeureuja, ngon ileumèe Allah, tabuka useuha deungon ileumèe Allah, tapeugah haba politik deungon na ileumèe Allah. Nyan ma. Maka jih geutanyoe akan meuhasé. Peue nyang tapeubuet akan meuhasé, bèk deungon buru-buru, bèk deungon emosi tapeugah haba, hanjeuet syedara meutuah. Ha, bah. Nah, jadi meunyoe emang ureueng droeneuh na hajat neuneuk peumeuhasé, kali ukeue nyoe meunyoe na pemilu lom, pemilu di Aceh, pemilihan gubernur, neutulông peusaho droeneuh bak Partai Aceh kali nyoe syedara meutuah. Neutulông peusaho droeneuh kali nyoe syedara meutuah bak Partai Aceh. Geutanyoe peusaho droe teuh mansaboh nanggroe Aceh nyoe, mansaboh Aceh nyoe bak Partai Aceh tapeusaho droe teuh. Cuma tapiléh sagai saboh Partai Aceh, partai laén bèk na lé di Aceh syedara meutuah. Nyan meunyoe neujeuet ureueng droeneuh lagèe nyan neupeugah haba, nyan kucab ureueng droeneuh. Ha, bah. Bèk lé tameusaho bak partai laén syedara meutuah. Geutanyoe nyoe ureueng Aceh, partai geutanyoe Partai Aceh. Kon partai luwa nyan syedara meutuah. Ha, nah, jadi ureueng droeneuh bèk na ôk-ôk, na ôk-ôk, na peugah haba nyoe, peugah haba jih, bèk syedara meutuah, nyan hanjeuet keubuet. Nyan bah. Neupike, neupakè utak syedara, neupike, neupakè utak, bèk ngon tu'ôt syedara, bèk ngon tu'ôt. Nyan bah. Na deungö? Jadi mada keuhono sagai lôn peugah haba, hanjeuet lôn peupanyang karena jangka watèe baterai lôn ka abéh. Jadi lôn mohon sigoe teuk bak ureueng droeneuh, geutanyoe bèk tabi na peuluang untuk partai laén di Aceh. Bèk tabi peuluang syedara, bèk tabi. Tabi peuluang untuk Partai Aceh. Meunyoe ureueng droeneuh ureueng Aceh, meunyoe emang ureueng droeneuh na keuinginan lagèe ka neupeugah-peugah, lagèe nyang ka neuusut-usut jinoe, meunyoe na keuinginan beutôi-beutôi na keuinginan, bèk neupeudeh partai laén di Aceh, keu saboh sagai Partai Aceh. Partai Aceh nyan. Nyang keuh nyan partai nyang neupeujuang lé ureueng droe jameun keu jameun sampoe jinoe uroe, masa neubeurpaléng keu partai-partai laén? Masa ureueng droeneuh peungeut lé ureueng-ureueng laén? Nyan bah. Jadi nyoe kumohon bak ureueng droeneuh, nyoe meunyoe na salah haba lôn neutulông peumeu'ah. Nyan bah. Meunyoe na salah haba lôn neutulông peumeu'ah. Mungken na salah meunoe haba lôn peugah, neutulông peumeu'ah. Lôn lakèe meu'ah seubesar-besar mungken. Nyang lôn peugah bak ureueng droeneuh kali nyoe bèk lé neubi peuluang untuk partai laén. Saboh sagai Partai Aceh, nanggroe Aceh, saboh tok partai geutanyoe. Nah, na deungö? Meunyoe na peumilihan gubernur kali ukeue neupiléh bak Partai Aceh. Syedara. Tulông syedara. Nah, meunyoe ureueng nyan hana tapeucaya tanyoe, ureueng nyang duek partai nyan, tamita cara, kiban cara, tayue meusumpah nyan beugeutem peujuang deumi agama Allah. Nyan, tatreun tanyoe mandum u Banda Aceh, tapeugah bak ureueng nyan meunyoe ka geuék keu gubernur, tayue meusumpah nyan beugeupeujuang ateueh nan nama Allah, ateueh agama Allah. Bèk geupeujuangkan untuk pruet droe. Nyan cara meutuah. Jadi mada keuhono lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem aneuk nanggroe bansigom Aceh. Seumoga ureueng droeneuh beujeuet lah keu turonan pahlawan. Keu ukeue nyoe akan teujadi peurang geutanyoe sabe syedara geutanyoe lom keulayi. Ingat syedara meutuah, ingat Allah, ingat agama Allah. Bèk tapeudua Allah Taala dan bèk tapeubloe agama dan bèk takheun keu ulama dan bèk tahina ulama, bèk tahina teungku dakwah. Nyan syedara meutuah peusan lôn bak ureueng droeneuh. Meunyoe ureueng droeneuh na neuyue neukazeueb Allah, neutulông bèk neukheun keu ulama dan bèk neuhina agama Allah dan bèk neukheun keu agama-agama Allah dan bèk neucaci maki keu teungku-teungku dakwah. Nyan syedara meutuah nyang lôn hormati bak ureueng droeneuh. Nah, jadi mada keuhono sagai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.